Nos empleadonan hopi creativo bin cu e idea di traha un hardin di luz. El a keda masha bunita mes. Nan ta hopi creativo y asina nos kier celebra hunto cu e pueblo e 75 aña di Elmar. Nos ta invita e pueblo completo pa pasa den e dianan aki, wak e schedule y pasa na nos hardin di luz y enjoy it. Awe nos ta na e gran apertura di nos Hardin di Luz Elmar. Un inisiativa pa selebrá e 75 aniversario di Elmar. Nos ta dediká nos aniversario na e muchanan di Aruba resientemente ku diferente aktividat, entre otro lansamentu di Chispito, Festival di Buki pa Mucha, un kolaborashon ku Telefon pa Hubentut i SV Dakota i awor nos Hardin di Lus. Lokual por spera na e Hardin di Lus ta mas ku klaro lus di Pasko i músika pa bon ambiente pero tambe pa konmemorá Elmar. Den sinku aña nos tin henter e historia di Koriente i di Elmar. Tin men bin disfruta di esaki, e ta edukativo i fun na mes momento. Nos kere invita henter e pueblo pa bin disfruta di esaki. E ta habri entrante dieseis di november te ku kuater di yanüari, ku eksepshon di binti ocho di november pa un aktividat priva i tres di yanüari pa Fakkeloptocht. Nos Hardin di Lus ta habri for di seis ur di atardi te ku dies ur di anochi akinan na Elmar Oranjestad. Ta gratis, tur famia por pasa i bini disfruta di esaki. Ta bai tin diferente aktividat ku nos ke invitá e komunidat. Kuminsando ku 22 di novèmber nos tin Sinterklaas ta bin bishitá Chispito na Elmar. Esaki ta kuminsá seis ur i mei. Nos ke invitá henter e famianan bin bin gosa di Sinterklaas huntu ku Chispito akinanan. Ta sigui e ora di 30 di novèmber ku un kompetensia di dekorashon di kuki akinan na Elmar. Tin dos seshon, un di seis ora i mei te ku shete ora i mei i un di ocho or te ku nuebe or. Sigur un aktividat diferente pa famianan na Aruba. I nos ta sigui seis di desèmber ku un show di Poppenkast akinan mes na Hardin di Luz. Tin tres seshon, tres showtime, seis ora i mei, shete ora i mei i ocho ora i mei. Nos ke invitá tur famia pa asistí na esaki. I nos a sigui e ora ei pa 20 di desèmber ku Santa Claus. Tambe akinan nos Jardín di Luz ke mete diferente aktividat. Nos ta enkurashá bo pa bishitá e Facebook page di Elmar pa bo haña sa tur e detayenan di Jardín di Luz. Nos ta invitá un bes mas henter e komunidat di Aruba yega akinan na Elmar Oranjestad for di seis ora di atardi te ku dies ora di anochi pa disfrutá di Jardín di Luz Elmar.